Perjuangan nyoe buet seunambong. Adik Wali buet seunambong si geucok. Sambong dari nèk, dari Teungku Chik di Tiro. Nyan tasambong lé geutanyoe, tasambong lé ureueng droeneuh, mungkin na nyang muda-muda dari lôn. Ban. Silakan tasambong buet nyoe hana masalah. Karena nyoe tanggong jaweueb saban-saban cit. Nyoe harta geutanyoe peugah Wali. Nanggroe nyoe keu harta geutanyoe. Meunyo harta ka tajok keu gob, ka cok gob hana teupeu cok pulang. Nyoe berarti kan ka jeuet ka peunyakét nyang han puléh-puléh lé, ataupun peunyakét ka brat, ka kronis, ka gadôh identitas ataupun identity crisis. Jadi ka gadôh identitas rot. Jadi jeuet neusambong na masalah. Oh, keu meusti lôn han ék lé, meusti lôn muprang, han ék lé lôn jak lam teue meusti. Lôn bantu peue-peue nyang mungken. Karena lôn ureueng Aceh cit. Merdeka ureueng droeneuh peubuet, merdeka aneuk-aneuk lôn di singoh. Jadi lagèe nyan, oh masalah ureueng hina, ureueng ejek, ejek laju. Karena han deuh kalon peue nyang ka lheueh tapeubuet, han deuh kalon peue nyang ka lheueh taalami. Ya, ban. Cuma nyoe karena ka meupeugah-peugah, maka jih rôh lôn cetar, peue jih lôn barokon hantom lôn ngaku lagèe nyoe. Beuna rakan-rakan. Berarti lôn tanggapi bacut lagèe nyoe, berarti lôn puwoe lé berarti. Kan memang ureueng rakyat Aceh tanyoe memang ka geutem meusaboh na. Berarti trok bak logo lagèe tanyoe boh abu ka geulakèe mandum mikir. Tameulakèe tipu meunan meusaboh até mandum na. Ya, kam tipreuk lé hama mirah turun donya lagèe nyoe man. Nyoe memang logo-logo perjuangan. Kamoe ka meusaboh droe meuh. Amun bèk ada tanyong lé ureueng amat ena ka garéh perjuangan, ena ka garéh perjuangan, nyan hana peureulèe meusampoe kamoe. Penting kamoe ka saboh keu mandum. Beutôi, Bang Bran. Ulôn meunyoe peukara perjuangan ateueh nama beutôi-beutôi jihad fi sabilillah, lôn siap peudong dikeue Teungku Rimueng Nèk. Tapi meunyoe peukara perjuangan lagèe perjalanan di Meunimi ka kupiôh lôn Teungku. Neujak ureueng droe mantong. Keu nyan berhati-hati nyan bèk. Nyang Syeki, nyoe lakèe mah Syeki bèk neukot beuh. Nyang Syeki bèk, nyang ureueng luwa jeuet neukot, Syeki bèk. Meunan. Beutôi. Nyoe berarti lôn teutap kuikot droeneuh Abu. Berarti itu boh-bohan lôn berarti mandum diikot lôn. Meunan droe teutap droeneuh panglima. Habéh urusan, hai dah pikir ureueng nyoe dah pikir keu ureueng kaya panglima. Bah lah pih hana kaya, yang penting tanyoe teunang, habéh deh. Beutôi, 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 Teungku. Engke nyang keu lagèe nyan berarti meunyoe bak lôn, meunyoe memang ka siap tajak dalam seuh perjuangan, beutôi-beutôi tapeuseulamat bangsa, donya, akhirat daripada penjajahan dan adila. Beutôi, beutôi. Dalam perjuangan nyoe berarti kiban rhah makna jih tapeugah apabila hana tapuwoe opsi Aceh Merdeka, ka teuntèe teuntara-teuntara nyoe woe syahid. Makna jih berarti apabila syahid, ya, meunyoe dipuwoe nanggroe, tagampông. Ya. Beutôi, hana istilah menyerah. Meunyoe na tujuan damé atau menyerah, leubeh gèt bèk gerak ju, pun nyoe. Dan bèk akan teugerak. Assalamualaikum. Leubeh gèt. Salam Aceh, salam merdeka. Pemegang politik. Jroh, jroh, jroh. Lanjut je lah, lôn simak-simak. Tamong ju Teungku peumangkang politik. Hana peue Abu, lanjut lôn droe.